Bonjour à tous. Terā ïa, ʻia ora na pāʻatoʻa ia tātou. Soyez les bienvenus dans ce lieu. Mea mānava maitaʻi ia tātou pāʻatoʻa i te haereraʻa mai i roto i teie vāhi. ʻIa ora na, notre frère, notre sœur, au milieu de nous, soyez les bienvenus, hein. ʻIa ora na tō tātou tuahine, tō tātou taeaʻe, i te haereraʻa mai i roto paʻi ia mātou. Bravo. Merci pour votre présence. Māuruuru atoʻa nō tō ʻoutou e nohoraʻa mai. Je sais une chose, c'est que Dieu est plein d'affection envers chacun d'entre vous. Nā ʻoe tāʻu i ʻite, nā ʻoe tō tātou Atua ʻua ʻī te aroha i niʻa ia tātou tātaʻitahi. Nous aussi, nous nous unissons à cette même affection du Seigneur envers vous. E tiʻa atoʻa ia tātou te ʻati i ʻō teie nei aroha rahi tōna i niʻa ia tātou. Nous voulons saluer aussi ceux qui nous suivent sur Internet. E faʻatae atu nei te tāpaʻo aroha, te mau taʻata e mātaʻitaʻi mai ra ia mātou pāʻatoʻa i roto i teie nei mau ʻohipa natirara. De ma part et celle de ma famille, nous vous souhaitons les meilleurs vœux. Nōna iho nei, tōna nei ʻutuāfare fare fētiʻi, faʻatae atu nei te mau tāpaʻo aroha maitaʻi. Puisque depuis le confinement de l'année dernière, nous nous sommes plus présentés sur les réseaux sociaux et nous voulons vous souhaiter le meilleur de la part du Seigneur et surtout une bonne santé. Nā ʻoe nō teie nei mau tau ʻōpanipani aʻe, ʻaita māua e ʻite faʻahou mai i roto i teie nei mau ʻohipa natirara. Nā ʻoe i teie rā taime tē faʻatae atu nei rāua i te tāpaʻo aroha i niʻa i te mau taʻata atoʻa o tē mātaʻitaʻi mai. Donc, salutations aussi au pasteur Nicolas, qui me donne l'occasion de pouvoir apporter le conseil de Dieu aujourd'hui. Faʻatae atu nei tāpaʻo aroha tātou e ʻorometua ia Nicolas, ʻo tē hōroʻa mai i teie nei rāveʻa nōna te haereraʻa mai, e ʻāfaʻi faʻahou mai i te parau a te Atua. Et que Dieu bénisse aussi mon interprète. Mai te taʻo mai te Atua i tōna ʻuha parau. Alors, nous n'allons pas tarder, nous allons ouvrir la parole de Dieu dans le livre de Psaume du chapitre 14. ʻIa tātou haʻamāuruuru roa faʻahou, ʻiriti mai tātou tā tātou Pīpīria, tō roto ia te Taramo. Au verset 2. Taramo 14 e pene 2. Nous aurons deux lectures à faire que nous allons faire simplement en français. E piti taiʻoraʻa tā tātou, e taiʻo noa atu nā roto i te reo farāni. Donc, psaume 14. E Taramo 14. Donc, au verset 2. ʻĪrava 2. L'Éternel du haut des cieux regarde les fils de l'homme pour voir s'il y a quelqu'un qui soit intelligent, qui cherche Dieu. Et le second passage, c'est dans l'évangile de Jean, du chapitre 4, au verset 23. Te piti o te taiʻoraʻa, tei roto ia te Ioane e pene 4, ʻīrava 23. Ah, je suis désolé, j'ai perdu la page de ce passage dans ma Bible. Au verset 23. Mais l'heure vient, et elle est déjà venue, où les vrais adorateurs adoreront le Père en esprit et en vérité, car ce sont là les adorateurs que le Père demande. Amen. Nous allons courber un instant nos cœurs devant le Seigneur. Tāpui noa tō tātou ʻāʻau i mua i te Fatu. Père céleste, merci pour ta parole que nous venons de la lire à l'instant devant ton peuple. Seigneur, devant mes frères et mes sœurs, merci de nous conduire dans ta pensée. Instruis-nous, conduis-nous, Seigneur, mon Dieu. Merci parce que nous considérons cela comme notre pain quotidien, parce qu'elle est ta parole qui nous nourrit. Conduis-nous par ton esprit. Merci pour ta présence au milieu de nous, dans le précieux nom de Jésus-Christ. Glorifie-toi. Amen. Amen. Donc, dans la première lecture que nous venons de lire dans le livre des Psaumes, il est dit que l'Éternel du haut des cieux regarde les fils de l'homme. Nā roto i te Taramo pene 14 ʻīrava 2, tē parauhia ra ʻō nei, tē hiʻo mai ra Iehova, mai niʻa mai, i te raʻi, i te tamaiti a te taʻata nei. Pour voir s'il y a quelqu'un qui soit intelligent, qui cherche Dieu. Te hiʻoraʻa ē, mai te peu tē vai ra te mau taʻata e mea māramarama rātou, tē ʻimi ra rātou i te Atua. Il y a cette particularité qui dit que Dieu regarde les fils de l'homme. Nā ʻō ai tē vai ra te tahi taʻa, te parau-tiʻa-hia ē, tē hiʻo ra te Atua te tamaiti a te taʻata. Ce n'est pas les fils des hommes, hein. E ʻere te tamaiti a te mau taʻata. Nous comprenons ici que ce passage s'adresse plus particulièrement aux enfants de Dieu. Nā ʻō ai, ʻite maitaʻi tātou, teie nei parau, nō te mau tamariʻi a te Atua. Le Seigneur s'est souvent présenté lui-même comme le Fils de l'homme. Nā ʻō ai, ʻua fā mai pinepine te tamaiti, te fāraʻa mai, nā ʻō ai, ʻua fā mai ʻōna mai te tiʻaraʻa ʻōna te tamaiti a te taʻata. Parce que, humainement parlant, quand il est venu sur la terre, il a été engendré par l'Esprit de Dieu. Et l'Esprit de Dieu est son Père. Nā ʻō ai te fānauraʻa mai ʻōna i niʻa i teie nei fenua. Nā ʻō ai te haereraʻa mai ʻōna i niʻa i teie nei fenua, ʻua fānauhia mai ʻōna mā te Vārua Maitaʻi, ʻoia mai nō ʻō roa mai i te Metua. Et l'Esprit de Dieu est son Père. E te Vārua o te Atua, ʻo tōna Metua ïa. Et nous, pareillement, spirituellement, nous sommes nés de Dieu, c'est-à-dire nés de l'Esprit de Dieu. Nā ʻō ai hōʻē ā huru ia tātou, ʻo tātou atoʻa, ʻua fānauhia mai tātou, mai roto mai te Vārua o te Atua. Et spirituellement, on nous appelle aussi les fils de l'homme. Nā ʻō ai, i tō te pae vārua, ʻua piʻi-atoʻa-hia mai tātou, e tamariʻi tātou atoʻa nā te taʻata. Ou les filles de l'homme. ʻAore rā, tamariʻi tamāhine a te taʻata nei. Quel privilège. ʻOia hoʻi, fānaʻoraʻa nō tātou. Alors, le Seigneur du haut des cieux regarde. E te Atua i niʻa i te raʻi nei, tē hiʻo mai ʻōna i raro. Et il scrute parmi les fils de l'homme, parmi nous, on va dire cela, s'il y a quelqu'un qui soit intelligent. Tē hiʻo ra ʻōna ia tātou nei, mai te peu tē vai ra hōʻē noa taʻata mea māramarama ʻōna. Et qui cherche, qui le cherche. E tē ʻimi ra iāna. Et malheureusement, le constat qui vient après, il dit, il n'en trouve pas. Inaha ʻoe, parce que chacun suit sa propre voie. Inaha ʻoe, i muri mai, ʻua ʻite ʻōna ē, ʻaita hōʻē taʻata parau-tiʻa noa aʻe, nō te mea ʻaita rātou e haere ra nā niʻa i tōna ʻēʻa. On voit ici que Dieu a émis un désir, un souhait. Il recherche. Inaha ʻoe, ʻua ʻite ʻōna nei, e tē vai ra taua hiaʻai ra tōna, tō te Atua te ʻimi ra. On voit même, il réclame de notre part une certaine intelligence, on va dire. Teie nei parau ē, tē hinaʻaro ra ʻōna i niʻa ia tātou, e te tahi māramarama i niʻa ia tātou. Et la véritable intelligence, c'est celle de le chercher. Nā ʻoe, te māramarama o tāna hinaʻaro, te ʻimiraʻa iāna. Car la Bible dit ailleurs que nul n'est intelligent, car nul ne cherche Dieu. Nā ʻoe, tē faʻaʻite ra te Pīpīria, ʻaita hōʻē noa aʻe mea māramarama, nō te mea ʻaita roa atu hōʻē noa aʻe e ʻimi ra i te Atua. Et cela, c'est pénible. Nā ʻoe, mea fifi te reira. Et dans le Nouveau Testament, i roto i te Faufaʻa ʻĀpī, il y a la même revendication. Hōʻē ā parau atoʻa. Mais sous une autre forme, on va dire, de la part du Seigneur. Terā rā, mea huru taʻa ʻē riʻi te parau, nehenehe parau ē, nō ʻō mai i te Fatu ra. Et il dit que Dieu demande. ʻUa parauhia ʻō nei, tē ani ra te Atua. Ou recherche. ʻAore rā, tē ʻimi ra. Ce sont de tels adorateurs que le Père recherche. Nā ʻoe, tē ʻimi ra ʻōna i teie nei mau taʻata tē ʻārue ra iāna. On voit ici que le problème particulier qu'il existe de ne pas en trouver, c'est le manque d'intelligence. E mau, e ʻite ʻō nei ē, e te mau ʻohipa, e tē ʻitehia ra, e tē ʻitehia ra te mau taʻata ïa tē ʻere ra te māramarama. Qu'est-ce que l'intelligence ? E aha ïa te māramarama? Est-ce que c'est d'avoir un cerveau à plusieurs étages ? Te hiʻoraʻahia te teiteiraʻa o tō tātou roro. Vous savez, quand vous parlez avec quelqu'un qui est très intelligent humainement parlant, des fois ça nous dépasse, hein ? E hiʻo ra taʻata, e hiʻo nei tātou i te taʻata e paraparau nei ʻōna, ʻia, tō niʻa tōna māramarama i tō tātou. Des fois, on n'ose même plus parler tellement ils sont très hauts. I te taime, e nehenehe parau atu nei, nō te mea mea ʻī ʻōna te māramarama. Et ce sont des choses appréciables. Nā, hōʻē taoʻa teie e auhia ʻoe i hiʻo nei. Ce sont des personnes qui se sont cultivées, qui ont appris beaucoup de choses, qui sont aussi louables. E, nā, i teie nei mau taʻata, ʻua haʻapiʻi rātou i teie nei mau ʻohipa, nā, E ʻua ʻī rātou i te māramarama. Mais c'est pas de cette intelligence que Dieu s'attend. E ʻere rā tā te Atua ʻo tāna hinaʻaro, te māramarama ʻo tāna hinaʻaro. En réalité, Dieu a caché certaines choses aux intelligents et aux sages de ce monde, mais il les a révélées aux enfants. Nā ʻoe, te tanoraʻa mau, ʻua huna te Atua i teie nei māramarama, i niʻa iho i te mau māramarama e te paʻari o teie nei ao, ʻua huna rā ʻōna, ʻua faʻaʻite rā ʻōna i niʻa iho i te mau tamariʻi a te Atua. Parce que les intelligents de ce monde ne comptent que sur leur propre capacité, sur leur manière de voir les choses, sur leur logique humaine. Nā ʻoe, te māramarama o teie nei ao, ʻitehia, e taiʻo noa te mau taʻata i niʻa iho tō rātou māramarama pūai mau. Ils ne sont pas capables de pouvoir voir avec les yeux de la foi. ʻAita rātou e tiʻa noa aʻe te hiʻoraʻa rātou nā tō te hiʻoraʻa o te faʻaroʻo. Alors Dieu a révélé aux esprits simples, on va dire, comme nous, les mystères cachés du royaume de Dieu. ʻUa faʻaʻite mai rā te Atua i teie nei māramarama i niʻa iho ia tātou nei, te mau tamariʻi a te Atua, e teie nei taoʻa o tei hunahia ia. Alors, si le véritable problème, c'est le manque d'intelligence, comment est-ce qu'on pourrait pallier à ce manque ? Nā ʻoe, te fifi rahi ʻitehia, tē ʻere ra tātou i te māramarama nō ʻō mai te Atua ra, nā ʻoe, e nehenehe atoʻa tātou e tiʻaturi noa atu i te māramarama o teie nei ao. Et c'est spirituellement qu'on peut comprendre les choses. Terā rā, ʻia māramarama tātou i teie nei mau ʻohipa, e tiʻa tātou te māramarama i tō te hiʻoraʻa o te Vārua. C'est avec l'Esprit de Dieu qu'on peut comprendre les choses. Nā tō te Vārua o te Atua e tiʻa ia tātou e māramarama i teie nei mau ʻohipa. Et l'Esprit, c'est aussi l'esprit d'intelligence et de sagesse. Nā ʻoe, te Vārua tōna auraʻa ra, te Vārua o te māramarama, te Vārua o teie o te paʻari. Et si quelqu'un manque de sagesse, manque d'intelligence, qu'il la demande à Dieu. Mai te peu te hōʻē taʻata tē ʻere ra ʻōna te māramarama, tē ʻere ra ʻōna te paʻari, ani noa atu ʻōna i te Atua. Et c'est quelque chose qui est abordable à tous les hommes. Nā ʻoe, hōʻē ʻohipa teie e hōroʻahia i niʻa iho i te mau taʻata atoʻa. Et Dieu confie son œuvre entre les mains de ceux qui ne sont pas instruits. Nā ʻoe, e hōroʻa mai te Atua i tāna ʻohipa i niʻa iho i te mau taʻata, ʻaita roa atu tā rātou hōʻē haʻapiʻiraʻa noa aʻe. Afin de confondre ceux qui sont instruits. Nā ʻoe, nō te faʻataʻa, nō te haʻamāramaramaraʻa nō te mau taʻata atoʻa tei haʻapiʻihia e rātou. Oui, et c'est comme ça, les disciples du Seigneur ont étonné beaucoup des hommes instruits comme les scribes, les pharisiens qui ont été à la haute école. Nā ʻoe, nō reira, hiʻo anaʻe te tiʻaraʻa o te mau pipi, e ʻere rātou mea haʻapiʻihia, ʻia faʻaau anaʻe rātou i niʻa i te mau pāpaʻi veʻa, nō te Pharisea, nā ʻoe, ʻua hiti mahuta rātou te hiʻoraʻa mai i niʻa iho, e te huru o te mau pipi. Qui ont fait ce constat devant tout le monde en disant : Mais ces hommes ne sont-ils pas des hommes sans instruction ? Les voici en train de parler avec une telle assurance. Te hiʻoraʻa rātou i niʻa iho i teie nei mau pipi, te parauraʻa rātou, teie nei mau feiā, ʻaita i tā rātou haʻapiʻiraʻa, nā hiʻo anaʻe tō rātou huru i niʻa iho i te mau ʻohipa tā rātou e rave ra. Et la véritable intelligence de ces hommes, de ces disciples, est venue suite à une expérience et une rencontre personnelle avec Dieu. Nā ʻoe, ʻia ʻite maitaʻi tātou te māramarama o te mau pipi, nā ʻoe, nō roto i teie nei ʻatiraʻa tō rātou i niʻa iho i te Atua. Parce que ce qu'ils expriment, c'est ce qu'ils ont vécu. Nā ʻoe, te mea tā rātou e parau ra, te mea tā rātou e ora mai. Hein, parce qu'ils sont peut-être pas très bien des champions à pouvoir lire ou comprendre les Écritures, mais ils ont compris l'essentiel, ce qu'ils ont vécu, c'est ce qui est écrit. Nā ʻoe, e ʻere paha rātou e ʻaito nō te māramaramaraʻa i te parau a te Atua, terā rā, te mea tā rātou e ʻite, ʻua orahia rātou, te mea tā rātou e parau ra. Et quand ils parlent avec assurance, c'est parce qu'ils ont vécu ces choses qui sont écrites. Nā roto te pāpūraʻa o tā rātou nei mau parau atoʻa, nō te mea, ʻua orahia rātou i te mea tā rātou e parau ra. Alors, Dieu cherche des adorateurs. Nā ʻoe, e tē ʻimi ra te Atua te mau taʻata o tē ʻārue ra. Le titre de mon message, c'est Pourquoi ne pas adorer ? Teie nei upoʻo parau tāʻu e tuʻu i mua ia tātou, nō te aha e ʻite ia tātou e ʻārue. Malheureusement, dans les églises, parfois, il y a la moitié, voire moins que la moitié des membres de l'église qui adorent Dieu. Nā ʻoe, hiʻo anaʻe te ʻĒtārētia, ʻāfaʻaraʻa noa paha, ʻaore rā, e iti faʻahou mai te ʻāfaʻaraʻa, te mau taʻata o tē ʻārue ra i te Atua. On se demande, ont-ils rencontré le Seigneur ? Nā, e uiui tātou, ʻua fārerei ānei rā rātou i te Fatu? Ont-ils pris position pour Dieu ? ʻAore rā, ʻua rave rātou taua faʻaotiraʻa rātou te peʻeraʻa i te Atua. Rien ne s'est passé dans leur vie. ʻAita hōʻē ʻohipa i tupu noa aʻe i tō rātou oraraʻa. Ils n'ont fait aucune expérience pour pouvoir exprimer leur gratitude envers Dieu. ʻAita hōʻē ʻohipa tā rātou e ora mai i niʻa i te Atua nō te faʻaʻohiparaʻa rātou. En tout cas, une chose est sûre, c'est que Dieu demande à ce qu'il y ait des adorateurs au milieu de son peuple. E tānoaʻa mau, tē ani ra te Atua ʻia, tē ʻimi ra ʻōna te mau taʻata tē ʻārue ra iāna. C'est une recherche de sa part chez nous. Te ʻohipa teie e ʻimi mai, e ʻere nō tātou. Et il doit y en avoir beaucoup plus encore dans l'assemblée de Dieu qui puisse exprimer l'adoration à Dieu. E tiʻa hoʻi e ʻitehia i roto ia tātou nei, te mau taʻata atoʻa tē ʻimi, tē ʻārue ra i te Atua. Alors, qu'est-ce qui pourrait nous aider dans ces cas-là à pouvoir avancer notre adoration à Dieu ? E aha te mau ʻohipa nō te tautururaʻa mai ia tātou, nō te haere tātou i mua, nō te ʻārueraʻa i te Atua? Pardon, est-ce qu'on peut regarder au compteur, l'autre côté ? Là. Qu'est-ce qui pourrait stimuler notre adoration ? E aha te mau ʻohipa nō te haʻamaitaʻiraʻa tā tātou nei mau ʻārueraʻa? Et si telle est la demande du Seigneur. Nā ʻoe terā te ani a te Fatu. Et il est dit des vrais adorateurs. Nā ʻoe tē parau ra ʻōna i ʻō nei ē, e te mau taʻata pāpū mau nō te ʻārueraʻa. S'il dit des vrais adorateurs, est-ce qu'il y a de faux adorateurs ? Je ne sais pas. Nō te mea ʻua parau na ʻōna te mau taʻata pāpū nō te ʻārueraʻa. Nō te mea tē vai ra ʻo te mau taʻata e ʻere roa atu mea pāpū nō te ʻārueraʻa. Mais je sais une chose, par exemple, le dimanche, quand on est ici dans le culte, c'est un temps d'adoration. Nā, ʻua ʻite vau te mau tāpati atoʻa, haere mai tātou te pureraʻa, e taime teie nō te ʻārueraʻa. C'est pas un temps de prière. E ʻere taime nō te pure. C'est pas un temps de demande. E ʻere nō te taime nō te aniraʻa. C'est pas un temps d'intercession. E ʻere nō te ārairaʻa. C'est un temps d'adoration, Seigneur. E taime teie nō te ʻārueraʻa. C'est un temps d'exaltation, Seigneur. E taime teie nō te faʻahanahana. C'est un temps où on l'élève. E taime teie nō te faʻateiteiraʻa. Et ça, c'est bon pour nous de comprendre ces choses. E mea teie nō tātou te māramarama i teie mau. Sauf s'il y a un cas particulier où on peut mettre au milieu de l'assemblée pour prier et cibler un besoin particulier. Te pae tē vai ra e hōʻē tumu pure nō te hōʻē taʻata, i reira rā tātou e tuʻu ai te reira i mua i te Fatu. Alors, pour stimuler un peu notre désir de vouloir répondre cette demande de Dieu d'être des adorateurs au milieu de son peuple, nous allons venir au commencement de toutes choses, c'est-à-dire dans le livre de la Genèse. Nō te mea, nō te riroraʻa tātou i roto i teie nei faʻaueraʻa tā te Atua i pihaʻi ia tātou, ʻia riro tātou ei mau taʻata nō te ʻārueraʻa, e tiʻa hoʻi tātou ʻia hiʻo mai i roto i te parau a te Atua. Car cela a toujours été une revendication de la part du Seigneur, de notre part. Nā, teie hoʻi faʻaueraʻa tā te Fatu i niʻa ia tātou. Depuis le commencement de tout. Mai te ʻōmuaraʻa mai te mau ʻohipa. Alors, allons voir au commencement ce qu'il y a. Haere ia tātou e hiʻo i te haʻamataraʻa mai e aha te ʻohipa i tupu. Alors, il dit, au commencement, Dieu créa les cieux et la terre. Parau ra ʻōna i ʻō nei, te ʻōmuaraʻa ʻua hāmani ihora te Atua i te raʻi e te fenua. Et la terre était informe et vide, il y avait des ténèbres à la surface de l'abîme. Et l'Esprit de Dieu se mouvait au-dessus des eaux. Il est dit au verset 3, Dieu dit que la lumière soit, et la lumière fut. ʻUa parau ihora te Atua, e māramarama, e nā ʻua māramarama ihora. Et Dieu vit que la lumière était bonne. Hiʻo haere te Atua i te māramarama e te maitaʻi ra. La lecture de l'évangile de Jean s'adresse à la Samaritaine. Nā ʻoe te taiʻoraʻa tō te ʻevanelia a Ioane, e taiʻoraʻa teie nō teie mau feiā nō Tamaria. Jésus dit à la Samaritaine, vous, vous adorez ce que vous ne connaissez pas. Tē parau ra Ietu i tō Tamaria, nā ʻoe tē ʻārue ra ʻoutou te taʻata ʻo tā ʻoutou, ʻo tei ʻore mātauhia e ʻoutou. Nous, nous adorons ce que nous connaissons. Mātou rā, tē ʻārue ra mātou teie taʻata ʻo tā mātou i ʻite ʻo vai ra. Car le salut vient des Juifs. Nā ʻoe te ora nō ʻō mai te mau ʻāti Iuta. Nous, nous savons qui nous adorons. Mātou, ʻua ʻite mātou ʻo vai tā mātou e ʻārue ra. Hein, et nous adorons le Dieu créateur du ciel et de la terre. E ʻāruʻe rā mātou i te Atua e hāmani mai i te raʻi i te fenua nei. Et je suis impressionné quand je lis le verset 3. Hinaʻaro e au vau, e taiʻo nei mai vau i teie nei ʻīrava 3. Il dit que la lumière soit et la lumière fut. Parauhia ē, e māramarama, nā, ʻua māramarama ihora. Et en lisant ces passages, pour beaucoup, je pense, croient que cette lumière, c'est la lumière que nous voyons. Nā ʻoe nō tātou, pāʻatoʻa, ʻia taiʻo nei tātou i teie nei ʻīrava, manaʻo tātou ē teie nei mōrī faʻahiti atu nei, tā tātou e mōrī, tā tātou e ʻite nei. En réalité, non. E te hiʻoraʻa mau, e, puisque la lumière que nous voyons, qui est le soleil et la lune, fut créée le troisième jour, le quatrième jour. ʻIa hiʻo nei tātou te hāmaniraʻa mai te mahana, e te fetiʻa atoʻa, nā ʻoe te hāmaniraʻa rātou, tei niʻa i te toru o te mahana. C'est très passionnant de pouvoir comprendre ces choses. Nā ʻoe mea faufaʻa roa nō tātou, e māramarama tātou. Alors moi, dans ma petite tête, je me dis, Seigneur, qu'est-ce que ça veut dire ? Puisque nous regardons simplement d'une manière humaine. Nā ʻoe, ʻo vau nei, tō nei feruriraʻa te parau, e aha te auraʻa o teie nei parau. Il est dit avant tout que sur la terre, la terre était informe et vide et il y avait des ténèbres sur la surface de la terre. Nā ʻoe, ʻua parauhia ʻō nei ē, e tē vai ano noa ra i te fenua nei, ʻaore e faufaʻa, e te pōiri hoʻi i niʻa iho i te ʻiriātai. Et quand il est dit ténèbres, c'est pas simplement la nuit noire, mais c'est vraiment l'esprit de ténèbres. Nā ʻoe, e parau nei ʻō nei e pōiri, e ʻere ia te pōiri tā tātou e mātaro nei, teie nei parau, e te vārua ia o te pōiri. Qui apportait le chaos. ʻO tē teitei mai nā ʻoe i te pohe. Il dit, c'était le chaos sur la terre. Nā ʻoe te pohe i te fenua nei. Et l'Esprit de Dieu planait au-dessus. Nā ʻoe te Vārua o te Atua tē nā iho noa nei i teie nei mau ʻohipa. La présence de Dieu planait au-dessus. Nā ʻoe tē rere noa ra te nohoraʻa o te Atua i niʻa iho. Et Dieu établit sa présence. Nā ʻoe te tuʻu ra te Atua i tōna nohoraʻa. Et Dieu établit sa parole sur la terre. Nā ʻoe tē faʻaineine ra te Atua i tāna parau i niʻa iho i te fenua nei. Par sa parole, il dit les premiers mots, que la lumière soit. ʻEiaha teie nei parau, tāna parau ra ē, ʻia fā mai te māramarama. Et c'est très intéressant, en regardant dans le Nouveau Testament, ce que veut dire cette lumière. Nā ʻoe mea faufaʻa roa nō tātou, ʻia hiʻo tātou i roto i te Faufaʻa ʻĀpī, e aha te auraʻa o teie nei parau te māramarama. Et que dans le Nouveau Testament, il y a beaucoup de passages qui montrent concernant la création. Hein, dans l'évangile de Jean, du chapitre 1er, au verset 1er. Nā ʻoe, tō te Faufaʻa ʻĀpī, mea rahi mau parau, te faʻaʻiteraʻa te parau o te hāmaniraʻahia, ʻoia mau te hiʻoraʻa mātāmua, tō roto ia te Ioane, pene 1, ʻīrava mātāmua. Il dit, au commencement était la parole. Nā ʻoe te haʻamataraʻa, te ʻōmuaraʻa i vai na te parau. La parole était avec Dieu. Nā ʻoe tē vai noa ra te parau i te Atua ra. Et la parole était Dieu. Nā ʻoe, tei roto o te Atua ia. Au verset 4, il est dit, en elle était la lumière, la vie. Nā ʻoe te parau i te ʻīrava 4, tei roto iāna te ora. Et la vie était la lumière des hommes. E taua ora ra, tō te maitaʻi o te mau taʻata atoʻa. Et Jésus dit ceci, je suis la lumière du monde. E parau ra Ietu i ʻō nei, nā ʻoe, ʻo vau te māramarama o teie nei ao. Dieu établit Jésus qui est la lumière du monde. Nā ʻoe, ʻua tuʻu mai ʻo te Atua iā Ietu ei māramarama o teie nei ao. Jésus est la gloire, hein, pour le monde entier. Nā ʻoe Ietu, ʻōna te hanahana nō te ao tāʻatoʻa. C'est Jésus, par sa gloire, et qui remplissait toute la terre par son esprit. E nā tō te hanahana o Ietu, nāna e haere mai faʻaʻī i tōna hanahana i te fenua nei. Et c'est la première chose que Dieu établit sur la terre. E ʻohipa mātāmua teie o tā te Atua e tuʻu mai i niʻa i te fenua nei. Jésus. ʻO Ietu. Jésus pour créer toutes choses. ʻO Ietu nō te hāmani i te mau ʻohipa atoʻa. Créer les hommes. Hāmani ā, pour créer les poissons. Pour créer la terre, pour créer le soleil, pour créer la lune. Te ʻāvaʻe. Et nous savons qui nous adorons. E ʻua ʻite tātou, ʻo vai tā tātou e ʻāruʻe ra. Et nous adorons Jésus. E ʻāruʻe ra tātou iā Ietu. Pour certaines dénominations que je ne nommerai pas, pour eux, adorer Jésus, c'est un péché. Nā ʻō nō te tahi mau haʻapaʻoraʻa, nō rātou, ʻia ʻāruʻe na rātou iā Ietu, e hara rahi teie. Et c'est triste. Nā ʻō mea peʻapeʻa roa. Alors, des fois, je les piège. E te taime, e tuʻu atu te herepata. Je leur dis ceci, croyez-vous que les disciples sont sauvés ? Nā ʻō e parau ia rātou, tiʻaturi nei rā ʻoutou, ʻua ora te mau pipi. Ah, les apôtres. Te mau ʻāpōsetolo. Mais bien sûr qu'ils sont sauvés, ils répondent. Nā ʻō e parau mau, ʻua ora rātou, tā rātou e pāhono mai. Ah, dites-moi, est-ce qu'on peut adorer Jésus ? Parau mai na ʻoutou, e nehenehe tātou e ʻārue ia Ietu? Non, on ne peut pas adorer Jésus parce que c'est une créature. ʻEita roa atu tātou e tiʻa te ʻārue atu ia Ietu nō te mea, e taʻata hāmanihia teie nei. Donc, alors je leur réponds, dans ces cas-là, je considère que les disciples ont péché puisqu'ils ont adoré Jésus quand il fut enlevé au ciel. Te auraʻa ra, nehenehe vau e parau ē, ʻua hara ia te mau pipi nō te mea ʻua ʻārue rātou ia Ietu. Et qu'en réalité, selon votre théologie, ils ne sont pas sauvés. Nā ʻō i te tanoraʻa mau, i ʻō tā ʻoutou nei mau tuatāpaparaʻa, ʻaita ia rātou e ora mai. Puisqu'ils ont péché en adorant Jésus. Nō te mea ʻua hara rātou, te ʻārueraʻa rātou ia Ietu. Il est bon de remettre les choses dans leur contexte. E tiʻa hoʻi ʻia faʻaʻāfaro mai te mau ʻohipa i niʻa iho te auraʻa o te ʻīrava. Remettre les choses à leur place. Te faʻahoʻiraʻa mai te mau ʻohipa i niʻa iho tō rātou pārahiraʻa. Dieu le Père a établi Jésus, lumière du monde. Nā ʻō ʻua tuʻu mai te Atua te Metua ia Ietu i roto i teie nei ao. Et il est dit que la lumière luit dans les ténèbres et les ténèbres ne l'ont pas reçue. Nā ʻō ʻua parauhia ʻō nei, ʻua fā mai te māramarama i roto i te pōiri, ʻaita rā te pōiri i fāriʻi i te māramarama. Il y en a qui ne reçoivent pas Jésus tel quel. Tē vai ra hoʻi te mau taʻata ʻaita hoʻi rātou e fāriʻi ia Ietu, e au hoʻi tō rātou huru. Alors, Dieu a créé toutes choses en Jésus-Christ. Nā ʻō ʻua hāmani te Atua te mau ʻohipa nā roto ia Ietu Metia. Et il a créé les arbres, les plantes, les animaux. ʻUa hāmani mai atu ra te mau tumu rāʻau, te mau tiare, e te mau ʻanimara atoʻa. Et en dernier point, il a créé l'homme. E te hopeʻaraʻa, ʻua hāmani atu ra ʻōna i te taʻata nei. Toutes choses ont été créées pour donner à l'homme. Nā ʻō ʻua hāmanihia te mau ʻohipa atoʻa nā mua roa, nō te hōroʻaraʻa atu i niʻa i te taʻata. Quelque chose d'extraordinaire. ʻOhipa faʻahiahia teie. Est-ce que nous comprenons que la faveur de Dieu a été de bénir les hommes ? Nā ʻō, ʻua ʻite ānei rā ʻoutou te hinaʻaro a te Atua, nō te haʻamaitaʻiraʻa ia i te mau taʻata? Toutes choses ont été créées pour soumettre à l'homme. Inaha, ʻua hāmanihia te mau ʻohipa atoʻa nō te tuʻuraʻa atu i mua i te taʻata. Et si l'homme, il a faim, Mai te peu ʻua pohe teie nei taʻata i te poʻia. Nous n'avons pas besoin de dire, Seigneur, j'ai faim, est-ce que tu peux créer encore quelque chose pour satisfaire à mon besoin ? E tiʻa tātou te parau, e te Atua, ʻua poʻia vau. Teie nei ʻoe hāmani mai i teie nei mau māʻa o tāʻu i ʻaraʻara. Dieu dit non, j'ai déjà tout fait. Parau mai te Atua, ʻaita, ʻua hāmani pauroa ia tātou ʻohipa. Sers-toi et mange. Haere mai, ʻa rave noa ʻoe, ʻamu. Si je suis fatigué en disant, ah, Seigneur, je suis essoufflé, j'ai besoin d'oxygène. Nā ʻoe te taime e rohirohi vau, nā e parau vau, te Fatu ē, tē rohirohi ra vau i te hutiraʻa mataʻi, hōroʻa mai nā ʻoe i te hutiraʻa mataʻi. Dieu ne va pas créer l'oxygène encore, pardon. Dieu ne va pas créer de l'oxygène pour toi parce qu'il l'a déjà fait. ʻEita te Atua e hāmani mai i teie nei hutiraʻa mataʻi nō ʻoe, nō te mea ʻua hāmani anaʻe ia nāna. Dieu a tout fait pour nous. Nā, ʻua hāmani na te Atua te mau ʻohipa atoʻa nō tātou. Si tu veux manger un poisson, Paʻi hinaʻaro ʻoe e ʻamu te hōʻē iʻa. Donc, voilà, Dieu ne va plus créer de poisson. Il a dit, va dans la mer et pêche donc du poisson. Nā, ʻua oti e hāmani te Atua i te mau iʻa atoʻa, parau te Atua iā ʻoe, haere mai tā ʻoe pūpū, haere mai tā ʻoe pūpū. Pour vous dire que nous sommes des êtres bénis de sa part. Nō te parau ra ē, tātou, e taʻata tātou ʻo i te haʻamaitaʻiraʻa nō mai iāna. Il a tout donné pour nous. ʻUa hōroʻahia nāna te mau ʻohipa atoʻa nō tātou. Mais nous savons ce qui s'est passé plus tard. ʻUa ʻite rā tātou e aha te ʻohipa e tupu mai i muri mai. Et que l'homme à qui on a confié ces choses Te taʻata ʻo tei hōroʻa, ʻo tei pūpūhia i teie nei mau ʻohipa. A été séduit par le serpent. Inaha, ʻua faʻahemahia ʻōna nā teie nei ʻōfī. Lui qui ayant reçu l'autorité sur toute la terre, sur tous les animaux, Nā ʻō ʻua roaʻa i niʻa iāna te mana faʻatere i niʻa i te mau fenua atoʻa, i niʻa i te mau ʻanimara atoʻa. Malheureusement, il a perdu cela. Nā ʻō te peʻapeʻa rahi ʻua ʻerehia te reira mau ʻohipa iāna. Ce n'est pas Dieu qui lui a enlevé. E ʻere nā te Atua e ʻiriti i te reira mau ʻohipa. C'est l'homme qui a soumis cela au serpent. Nā te taʻata e hōroʻa atu te reira nā teie nei ʻōfī. Et les conséquences, nous le savons tous, C'est la mort qui a atteint Adam et Ève jusqu'à nous aujourd'hui. Nā ʻō te fifi ʻo tei ʻitehia, nā ʻua fā, ʻua tae roa ia rāua te pohe, e tae roa atu mai i tō tātou nei anotau. Et il est dit que Satan, qui est le prince de ce monde, gouverne le monde. Nā ʻua parau ʻō nei ʻo Tātane, ʻōna te huiariʻi o teie nei ao, nāna faʻatere ra i teie nei ao. Alors, quand cet épisode s'est passé, quand ils ont péché, ils ont vu qu'ils étaient nus. Nā ʻō i muri mai, ʻo rātou, ʻo rāua te raveraʻa te hara, ʻite aʻera rāua ē, ʻaita e ʻahu tō rāua. Cette pensée de nudité veut dire tout simplement qu'ils sont mis à découvert. Nā ʻō i niʻa i teie nei haʻapiʻiraʻa, te parauraʻa ē, ʻaita e ʻahu, te auraʻa ra ē ʻua fā noa rāua mai te, ʻaita e hōʻē ʻohipa i te hara. C'est-à-dire que la gloire que Dieu leur a donnée, comme si cela leur a été retiré. Nā ʻō e nehenehe e hiʻo ē, te hanahana o tā te Atua e hōroʻa atu ia rāua, nehenehe e hiʻo ia rāua, ʻua ʻiritihia te reira. Le revêtement d'autorité que Dieu leur a donné, cela leur fut retiré. Nā ʻō teie nei faʻaʻahuraʻa ia rāua, i teie nei mana faʻatere o tei hōroʻa ia rāua, ʻua ʻiritihia te reira. Et en réalité, ce n'est pas Dieu qui est retiré. Tano mau, e ʻere nā te Atua e ʻiriti i teie nei. Mais c'est Satan qui l'a accaparé. Nā Tātane rā e rave mai te reira. C'est l'homme qui a refilé cela. Nā te taʻata e hōroʻa atu i teie nei mau ʻohipa. Mais Dieu a pourvu une solution pour les hommes. Terā rā, ʻua haʻamaitaʻi mai te Atua, ʻua hōroʻa mai te Atua, te hōʻē rāveʻa atoʻa nō te mau taʻata. L'homme a cherché à couvrir leur nudité en se couvrant avec des feuilles, en se couvrant avec les choses matérielles de ce monde. Nā ʻō ʻua ʻimi te mau taʻata nō te ʻahuraʻa mai ia rātou i niʻa i teie nei mau ʻahu, ʻohipa nātura, ʻaore rā te ʻahuraʻa i te mau ʻohipa o te pae matériel tō teie nei ao. Et je pense que c'est toujours encore pareil en ce jour pour la plupart des hommes, pour chercher à satisfaire une certaine nudité qui existe dans nos vies. On cherche à combler par plein de choses dans ce monde. Nā ʻō tō teie nei taime atoʻa, ʻite hoʻi tātou te mau taʻata ʻimi hoʻi rātou te mau rāveʻa i tō teie nei ao nō te ʻimiraʻa te rāveʻa, te maitaʻiraʻa nō rātou iho. Que ça soit l'alcool, la drogue, le travail. E te haereraʻa i tō teie nei mau ʻohipa, e inu ʻava, ʻaore rā i roto i te mau ʻohipa atoʻa. Et les plaisirs de ce monde. ʻAore rā te mau ʻohipa e au ia rātou i tō teie nei ao. Toutes ces choses cherchent à camoufler en réalité une certaine nudité. E teie nei mau ʻohipa, e ʻitehia tātou e hunahia i teie nei ʻohipa, i niʻa hoʻi tō tātou ʻahu ʻore ra. Mais Dieu a pourvu à une solution. Terā rā, ʻua hōroʻa mai ʻo te Atua i te hōʻē rāveʻa. Il est dit que Dieu les recouvrit avec de la peau d'animal. Nā ʻō ʻua parau atu ra ʻō nei ē, ʻua ʻahu atu ra te Atua ia rāua nā tō te hōʻē ʻiri o te ʻanimara. C'était le premier sacrifice sanglant de toute l'existence. E tūtia mātāmua teie ia tātou i niʻa i te mau ʻohipa e ʻitehia. Car il n'y avait que le sang qui pouvait couvrir la faute de l'homme. Nā ʻō ē, nā te toto noa e nehenehe e tāpoʻi i te mau hape a te taʻata atoʻa. Et ce sacrifice n'est un exemple pour les choses à venir. Teie nei tūtia e hiʻoraʻa teie nō te mau ʻohipa e vai mai ra, e orahia mai i mua mai ia tātou. C'est l'ombre des choses à venir. E ata teie nō te mau ʻohipa e vai mai i muri mai ia tātou. Et l'homme a traversé ces millénaires en faisant des sacrifices d'animaux. Nā ʻō mai te ʻōmuaraʻa mai ē ʻo rātou, te rave noa raʻa i te mau ʻanimara nō te faʻatūtiaraʻa atu i mua. Pour essayer de couvrir sa faute. Nō te ʻimiraʻa te mau rāveʻa nō te tāpoʻiraʻa i te mau hape. Mais non pas de enlever sa faute. ʻAore rā, nā ʻō e ʻite rātou e ʻiriti i te mau hape. Et Dieu, dans le Nouveau Testament, a envoyé l'agneau descendu du ciel. ʻO te Atua rā, i roto i te Faufaʻa ʻĀpī, ʻua taʻitaʻi roa mai te Atua teie nei ʻarenio nō niʻa roa mai i te raʻi. Le véritable agneau de Dieu. ʻOia mau teie nei ʻarenio pāpū mau. Et Jésus dit à la Samaritaine, l'heure vient et elle est déjà venue. Tē parau ra ʻo Ietu i niʻa i teie nei mau taʻata nō Tamaria, e haere mai te taime, e nā ʻō ʻua tiʻa mai, ʻua tae te taime. Où les vrais adorateurs adoreront le Père en esprit, en vérité. Nā ʻō te mau taʻata o te ʻārue pāpū ra, e nā ʻō e ʻārue rātou mā te hōʻē ʻāʻau, e rātou te vārua i te hōʻē ʻāʻau parau mau atoʻa. Il est déjà venu parce que l'agneau de Dieu était devant elle. Nā ʻō, ʻua haere aʻena mai nō te mea, ʻaore noa te Atua, tei mua noa iāna. Et il est déjà venu parce qu'il est venu pour nous il y a 2000 ans. ʻUa haere aʻena mai ʻōna nō te mea, ʻua haere mai ʻōna nō tātou e 2000 matahiti teie nei. Et Jésus-Christ, l'agneau de Dieu, est le second Adam nécessaire pour nous, pour pouvoir nous sortir de ses griffes. Nā ʻō Ietu Metia, ʻārenio a te Atua, ʻo ʻōna te parauhia ra Atamu piti, ʻo ʻōna tē haere mai nō te faʻaoraraʻa ia tātou. Pour pouvoir nous arracher des griffes de la mort. Nō te haereraʻa mai i roto ia tātou mai roto mai i teie nei rima o te pohe. Car il est écrit que chacun suivait sa propre voie. Nā ʻō ʻua parau nei te mau taʻata atoʻa e rave noa hoʻi rātou i tō rātou nei ʻēʻa, tā rātou hinaʻaro. Et tous faisaient leur propre volonté. Nā ʻō tē rave noa ra rātou i tō rātou nei mau hinaʻaro. Et tous sont privés de la gloire de Dieu. Nā ʻō ʻua ʻere pāʻatoʻa rātou pāʻatoʻa i te mau hanahana. Alors, Dieu, dans son amour, a envoyé l'agneau de Dieu, ce qu'il y avait de plus précieux dans le ciel. Nā tō rā te aroha rahi o te Atua, ʻua tono roa mai ʻōna i teie nei ʻārenio, ʻārenio faʻahiahia teie nō niʻa i te raʻi. Ce second Adam pour réparer les choses. Teie nei Atamu piti, nō te tātaʻiraʻa i te mau ʻohipa atoʻa. Pour réparer ce qui a été détruit. Nō te tātaʻiraʻa i te mau ʻohipa o tei vāvāhi. La plus grande défaite de l'homme qui a été placée dans le jardin d'Éden, c'est la mort. ʻOia mau te hape rahi o tā te taʻata i rave, ʻoia mau i roto i teie nei ʻō Etene, ʻoia mau te pohe. Sur la terre, il était destiné à vivre éternellement. I niʻa i te fenua, nā ʻō ʻua tuʻuhia mai tōna ora, nō te ora noa ra ʻōna e a muri noa atu. Son péché a envoyé la mort dans sa vie. Nā roto i te raveraʻa ʻōna i teie nei hara, nā ʻō ʻua taʻitaʻi mai ʻōna te pohe i roto tōna ora. Alors, les hommes avant vivaient très longtemps, hein, donc ils avaient jusqu'à 900 ans. Nā ʻō i te oraraʻa o te mau taʻata e tau anotau, e ora maoro rātou, haere paha i roto i teie nei 900 matahiti. Il se trouve peut-être que les jours de l'homme, en ce temps-là, même si la mort était là, étaient longues parce que le péché n'était pas encore accru en lui. Nā ʻō i te wā tātou, tau anotau ra te mau taʻata e roa hoʻi tō rātou puʻe mahana, nō te mea, te hara, ʻaita te hara e rahi maitaʻi ra i roto ia rātou. Moi, je pense que Adam, malgré qu'il ait péché, il avait encore conservé toute sa noblesse, puisqu'il a été couvert par le sang. Nā ʻō ʻua manaʻo vau ia Atamu, ʻua hara ʻōna, terā rā, ʻua pāruruhia rā ʻōna nā teie nei ʻahuʻahi ʻōna. Mais au fur et à mesure que les générations vinrent, hein, au monde, aussi le péché a commencé à s'accroître. Nā ʻō, i muri mai rā te mau taʻata te rahiraʻa i niʻa i te fenua nei, e nā, e ʻia ʻite te hara te rahi noa atu ra. Et quand le péché a commencé à s'accroître, la vie de l'homme a commencé à se raccourcir. Nā ʻō i te rahiraʻa rā o te hara i vai ra i roto i teie nei ao, ʻua iti mai atu ra te puʻe mahana o te mau taʻata. Et jusqu'à ce que la Bible déclare aujourd'hui pour nous les hommes que les jours de l'homme sont de 70 ans et quand, voilà, les plus robustes, elle atteint 80 ans et plus. Nā ʻō ʻua faʻahiti e te parau a te Atua, nā ʻō te taiʻo mahana o te mau taʻata atoʻa tei niʻa i te fāito matahiti 70, e te mau taʻata pāutuutu maitaʻi, e tiʻa roa ia rātou te taeraʻa te 80 matahiti. Et cela, c'est une grâce de la part du Seigneur. Nā ʻō e maitaʻi rahi teie nō ʻō mai i te Atua ra. Alors, la plus grande défaite, c'est la mort, la mort éternelle. Nā ʻō te vāhi e pau e rātou, tei roto ia te pohe mure ʻore. Ça voulait dire que si nous vivons sur la terre et que le sang du sacrifice de l'agneau n'a pas été exercé dans nos vies, c'est la mort éternelle qui atteint tous les hommes. Nā ʻō, ʻia ʻite anaʻe mai tātou tō tātou oraraʻa, ʻaita anaʻe te toto e haere mai i niʻa ia tātou, tō tātou oraraʻa tei roto ia te pohe mure ʻore. Vous comprenez ce que je vous dis ? Tē māramarama ra ʻoutou? Si dans les 70 années que nous vivons sur la terre et que le sacrifice, le sang du sacrifice de l'agneau de Dieu n'a pas fait son œuvre en nous, c'est la mort éternelle qui attend les hommes. Nā ʻō, i roto tō tātou roaraʻa matahiti, e 70 matahiti, i te peu te toto, te ʻārenio, tē faʻatūtiahia, ʻaita i ʻohipa mai i roto ia tātou, nā ʻō i muri mai tō tātou oraraʻa, tei roto i te pohe mure ʻore. Et Dieu n'a pas créé l'homme pour qu'il soit destiné à mourir éternellement. ʻAita ʻo te Atua e hāmani mai te taʻata nō te tuʻuraʻa ia rātou i roto i te pohe mure ʻore. Et il est dit qu'avant la fondation du monde, Dieu a déjà pourvu à une solution pour les hommes. Nā ʻō parau ʻō nei, nā mua atu i hāmanihia i te mau fenua atoʻa, ʻua ʻimi aʻe nō te Atua te hōʻē rāveʻa nō te mau taʻata. Et cela à cause de son amour. Nā ʻō i teie mau ʻohipa mai roto noa i tōna aroha rahi ia tātou. Il a tant aimé le monde. Nā ʻō ʻua here ʻōna nō teie nei. Il a tant aimé moi, ʻUa here atoʻa mai ʻōna iāʻu. Roger, toi. Tō ia Bobby, iā ʻoe. Il a donné son fils unique. ʻUa hōroʻa mai ʻōna tāna tamaiti fānau tahi. Afin que quiconque croit en lui ne périsse pas, mais qu'il ait la vie éternelle. Mau taʻata ʻo tē tiʻaturi iāna ʻeita rātou e roaʻahia i te pohe, e roaʻa rā iāna te ora mure ʻore. Alors, cet agneau était nécessaire à descendre. Nā ʻō mea faufaʻa roa teie ʻārenio nō te mau taʻata atoʻa. Cet agneau qui est le Fils de Dieu, Teie ʻārenio te tamaiti a te Atua. qui est Dieu lui-même. ʻO te Atua iho teie. Amen. C'est Dieu lui-même. ʻO te Atua iho teie. Qu'est-ce qui s'est passé dans le ciel ? E aha te ʻohipa i tupu i niʻa i te raʻi? Personne ne pouvait enlever la vie du Seigneur. ʻAita roa atu e taʻata e nehenehe e ʻiriti i te ora o te Fatu. Mais il lui dit, hein, il donne sa vie. Nā ʻō ʻua parau ʻōna, e hōroʻa ʻōna tōna ora. Dieu scrute, hein, regarde parmi les fils des hommes, un homme. Tē hiʻo mai ra te Atua i rotopū i te mau taʻata atoʻa, hōʻē taʻata. Hein, qui soit intelligent, qui puisse rechercher Dieu. Tē ʻī ra ʻōna te māramarama, tē ʻimi ra ʻōna i te Atua. Et il n'a pas trouvé. ʻAita roa atu ʻōna i ʻite noa aʻe. Sur la terre, il n'en a pas trouvé. I niʻa i te fenua, ʻaita roa atu ʻōna i ʻite noa aʻe. Et celui-ci se présente, c'est-à-dire Jésus. E tae roa atu e mahana, ʻua haere roa mai, ʻua hoʻo roa mai ʻōna iā Ietu. Il dit ceci, Père, me voici pour faire ta volonté. Tē parau ra ʻōna, e te Metua, teie au nō te rave i tā ʻoe nei. Père, moi, j'irai. Nā ʻō, e te Metua, ʻo vau e haere vau. Fils, tu es roi. Nā ʻō, tāʻu tamaiti, e ariʻi ʻoe. Tu es noble. Nā ʻō, e hanahana rahi tō ʻoe. Tu es prince de tous les rois. E hui ariʻi ʻoe i niʻa i te mau ariʻi atoʻa. Je t'ai établi au-dessus de toutes choses. ʻUa tuʻu vau iā ʻoe i niʻa i te mau ʻohipa atoʻa. Père, Te Metua. Je vais laisser ma couronne. Vaiiho vau tāʻu nei ʻēʻa. Je vais me dépouiller de ma gloire. E vaiiho atoʻa vau i tōʻu nei mau hanahana. Je vais laisser tout cela. E vaiiho vau i teie nei mau ʻohipa. Et je vais me revêtir du vêtement du serviteur. Nā ʻō, e ʻahu vau i teie nei ʻahu o te hōʻē tāvini. D'où on appelle Emmanuel, Dieu avec nous. Parau tātou Emanuera, te Atua i ō tātou. Et c'est Dieu qui vient à la rencontre de nous qui étions perdus. Nā ʻō, nā te Atua roa e haere mai, fārerei iā tātou, tātou tei moʻe. Dieu vient au milieu des ténèbres. ʻUa haere roa mai te Atua i rotopū roa i te pōiri. Vous savez, les ténèbres existaient avant que la terre fût créée. Nā ʻō, ʻaita te fenua e hāmanihia mai, e nā ʻō, ʻua faʻaea mai te pōiri. Mais les ténèbres, il est appelé aussi nuit. Nā ʻō, i te mana pōiri, e piʻi atoʻa ʻōna e pō. Et il est dit que la lumière luit dans les ténèbres. Nā ʻō, tē parauhia ra ʻō nei, tē hiti mai ra te māramarama i roto i te pōiri. Et Jésus dit, il faut que je travaille tant qu'il fait jour. Tē parau ra ʻo Ietu, e tiʻa iāʻu te raveraʻa i te ʻohipa, nā ʻō, tē vai ao noa ra. Mais la nuit vient où personne ne peut travailler. Nā ʻō, e haere mai te toparaʻa mahana i te pōiri atoʻa, e tē tiʻa faʻahou roa te ʻohipa. Dans le livre de Genèse, il est parlé de ténèbres nuit. Nā ʻō, i tō te puta Tenete, tē parauhia ra ʻō nei, e te mana pōiri e pō ia. Et la journée qu'on voit, on appelait jour. Nā ʻō, i teie nei mahana tā tātou i ʻite ra, e piʻi ʻōna e mahana. Hein ? Ou soir. Rā e pō. Il y eut la lumière, qui est le jour. Tē vai ra te māramarama, tē parauhia ra e ao. Et il y eut aussi le matin. Comme nous voyons aujourd'hui, il y a un matin chaque jour. Mea parau atoʻa ia e poʻipoʻi, mai tā tātou i ʻite nei, tē vai ra te poʻipoʻi i te mau mahana atoʻa. Mais il est dit aussi des ténèbres nuit. E parau atoʻa ia te mana pōiri e pō. Et il dit à la fin de la journée, soir. Nā ʻō, e parau atoʻa ia, ʻia topa aʻe te mahana e pō. Quand il parle de lumière, il parle de l'Esprit de Dieu, de Christ. Tē parau nei ra ʻōna, le jour. Tē parau nei ra ʻōna te māramarama, te Vārua ia o te Metia. C'est pour ça que Jésus dit que Je suis la lumière du monde. Nō reira ʻo Ietu parau ē, ʻo vau te māramarama o te Il faut que je travaille tant qu'il fait jour. E tiʻa iāʻu te raveraʻa ʻohipa tē vai ao noa. Mais la nuit vient, c'est-à-dire les ténèbres viennent où personne ne peut travailler. E haere mai te pōiri, e nā ʻō e te tiʻa ʻoha te taʻata te raveraʻa. Jésus parle d'une manière prophétique. Nā ʻō e parau tāhau teie, nō mua iā Ietu ra. Un jour, la nuit vient où personne ne pourra travailler. Te hōʻē mahana, e topa mai te mahana e pōirihia. C'est-à-dire, quand la lumière ne sera plus là. Tōna auraʻa ra, ʻaita anaʻe te māramarama faʻahou. Il y aura un temps de désastre sur la terre parce que la lumière n'y est plus. Tē vai ra te hōʻē, la présence de Dieu. Tē vai ra te hōʻē taime e ʻohipa ʻino tē tupu i niʻa i te fenua nei, nō te mea ʻaita e māramarama faʻahou e vai ra i niʻa i te fenua nei. Alléluia. Alléluia. Alors, cette lumière qui est Jésus qui s'est dépourvu de sa gloire et descendu au milieu des hommes. Teie nei māramarama ʻo Ietu, ʻo tei vaiiho pāʻatoʻa i tōna hanahana, ʻua haere roa mai ʻōna e faʻariro roa iāna i taʻata. Pour venir pallier à notre faiblesse qui est la mort, la mort éternelle. ʻO te haereraʻa mai e hōroʻa i te rāveʻa i niʻa iā tātou, ʻoia mau nō te faʻaoraraʻa iā tātou mai roto mai te pohe. Et pour pouvoir régler cette situation compliquée qui est la nôtre, Jésus vient et dit, je viens mourir à votre place. Nā ʻō, ʻo te haereraʻa mai faʻaʻāfaro i teie nei mau ʻohipa tiʻa ʻore o tā tātou e rave, ʻua parau roa Ietu, haere mai vau, ʻo te haere mai haʻapohe iāʻu nō ʻoutou. Et je prends votre place afin que vous ayez la vie. E rave vau tō ʻoutou nei parahiraʻa ʻia roaʻa iā ʻoutou i te ora. Et pour pouvoir vaincre la mort, il fallait qu'il ressuscite d'entre les morts. Nō te upoʻotiʻaraʻa i niʻa i te pohe, e tiʻa hoʻi iāna te tiʻafaʻahouraʻa mai ʻōna mai roto mai te pohe. La plus grande espérance du chrétien, c'est la résurrection d'entre les morts. Nā te tiʻaturi rahi o te mau Teretitiano, te tiʻafaʻahouraʻa mai o Ietu mai roto mai te pohe. S'il n'y avait pas de résurrection d'entre les morts, nous serons dans une religion qui est idem à celle du bouddhisme et d'autres religions dans le monde. Inā ʻoe ʻahani ʻaita e tupu mai teie nei tiʻafaʻahouraʻa mai, mai roto mai te pohe, nā ʻua riro tātou te mau taʻata e ora nō roto i te hōʻē haʻapaʻoraʻa, haere atu haʻamori terā, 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 terā. Nous serons des personnes sans avoir un avenir certain. E ʻua riro tātou e mau taʻata, ʻaita e oraraʻa faʻahou tō tātou i muri mai. Sans avoir cette certitude que si je crois en Jésus-Christ, je serai sauvé et je participerai aussi à la résurrection d'entre les morts. Nā, e te roaʻa faʻahou tā tiʻaturiraʻa o tātou, te parauraʻa ē, mai te peu tiʻaturi vau iā Ietu Metia, e ora e vau, ʻaita faʻahou teie nei mau tiʻaturi. Mais aussi, sa venue au milieu des hommes, c'est pour pouvoir dépouiller la puissance de Satan. E te tumu ʻōna e haere atoʻa mai ai i ʻō te fenua nei, nō te haereraʻa mai e tāʻahu iti roa i te ʻahu, i niʻa i te mana faʻatere o Tātane. Qui est le prince de ce monde. ʻŌna te huiariʻi o teie nei ao. Et ça pour pouvoir livrer publiquement devant le ciel de Dieu. E nā ʻoe, nō te tuʻuraʻa mai i teie nei taʻata i mua nā mua roa i te raʻi a te Atua. Et de ses anges devant le monde spirituel. I mua atoʻa i teie nei mau merahi i roto i te oraraʻa vārua. Et devant nous les hommes. E mua atoʻa iā tātou te taʻata nei. Et tout cela afin de pouvoir remettre entre les mains de l'homme ce qu'il avait perdu. Nā ʻoe teie nei mau ʻohipa nō te raveraʻa mai, nō te tuʻuraʻa atu i roto i te mau taʻata atoʻa o tei moʻe ʻē. Alléluia. Alléluia. Tout ce que l'homme a perdu dans le jardin d'Éden, te mau ʻohipa, lui a été redonné par Jésus-Christ. Nā ʻoe te mau ʻohipa atoʻa o tei ʻerehia e te taʻata nei, tō teie nei ō ʻEtene, e taua taime ra e hōroʻa faʻahou atu i teie nei mau ʻohipa i roto i te rima o te taʻata nei, nā Ietu Metia. Il a tout pleinement pourvu à nos besoins. Nā ʻoe ʻua parau i ʻō nei ē, ʻua roaʻa iāna te mau ʻohipa atoʻa nō te hōroʻaraʻa mai. Alors, dimanche dernier, notre pasteur Nicolas a parlé de quelque chose qui m'a beaucoup interpellé. Nā ʻoe tāpati i maʻiri iho nei, ʻua faʻahiti mai tō tātou ʻorometua, ʻo Nicolas, i te hōʻē parau ʻo tāʻu e haʻaputapū mai. Dans le livre de Jacques, du chapitre 5 au verset 15, il me semble bien, il est parlé de prière de la foi. Nā ʻoe i tō roto paʻi teie nei taiʻoraʻa, te ata pō, teie nei pae paha, ʻua parauhia i teie nei parau ē, te pure o te faʻaroʻo. Alors, cela me laisse penser, à penser que Il y a des prières qui ne sont pas des prières de la foi. Nā ʻō ʻua manaʻo vau ē, tē vai ra te pure, e ʻere atoʻa te pure nō te faʻaroʻo. Il est important pour nous de comprendre ces choses. Mea faufaʻa roa nō tātou te māramarama i teie mau parau. Il est parlé de prière de la foi. Parau i ʻō nei, e pure teie nō te faʻaroʻo. C'est-à-dire quand nous prions Dieu avec la foi. Nā ʻō tōna auraʻa, e pure nei tātou te Atua, ʻia nā muri atoʻa mai te faʻaroʻo. Les deux sont ensemble. Nā, ʻia tūʻati maitaʻi teie nā e piti parau. Et parfois, j'entends des prières qui ne sont pas des prières de la foi. E i te taime e faʻaroʻo vau te mau pure, e ʻere te pure o te faʻaroʻo. Je vais vous expliquer, afin que nous puissions comprendre un peu. Haʻamāramarama atu ia ʻoutou. Par exemple, nous sommes malades. I te taime ʻua roaʻa tātou te maʻi. Ok ? Bon, ça va arriver à tout le monde. Te maʻi hoʻi, i te mau taʻata. Nous exerçons une prière à Dieu. Nā ʻō e pure tātou i te hōʻē pure i mua i te Atua. Et nous disons, oh Dieu, guéris-moi. Parau ra, e te Atua, faʻaora mai na ʻoe i tōʻu nei maʻi. Cela nous semble être tout à fait logique, n'est-ce pas ? Nā ʻō, mea māramarama maitaʻi teie mau parau. C'est tout à fait légitime. Voilà, Dieu, hein, guéris-moi. E, mai terā hoʻi, e te tātou parau. Dites-moi. Te Atua e, tauturu mai. Est-ce que c'est une prière de la foi ? Parau mai na ʻoutou, e pure teie a te faʻaroʻo. Qu'en pensez-vous ? Est-ce une prière de la foi ? E pure ānei rā teie, e pure o te faʻaroʻo? Qu'en pensez-vous ? E aha tō ʻoutou manaʻo? Donnez-moi votre avis. Je suis malade, je prie, je demande, oh Dieu, guéris-moi. E nā ʻō, ʻua maʻi vau, e pure atu ra i mua i te Atua, e parau, e te Atua, faʻaora mai na ʻoe i tōʻu nei maʻi. C'est important de comprendre ces choses-là. Mea faufaʻa roa nō tātou te māramarama i teie mau parau. Et des fois, quand j'entends ce genre de prière, je sursaute. Te taime e faʻaroʻo nei vau i teie mau pure, e hitimahuta vau. Je dis que ce n'était pas une prière correcte. E parau au, e ʻere te hōʻē pure e tano maitaʻi teie. C'est pas une prière de la foi. E ʻere te pure teie o te faʻaroʻo. Une prière de la foi, c'est une prière qui coïncide à la parole de Dieu. Nā ʻō, te pure o te faʻaroʻo, e tiʻa hoʻi ʻōna ʻia tūʻati i te parau a te Atua. Dans la situation où je suis malade, je pense qu'il n'est pas convenable de demander encore au Seigneur de me guérir. Nā ʻō, i ʻō tōʻu nei tiʻaraʻa ʻua roʻohia vau te maʻi, e te tiʻa au e parau atu i te Fatu e faʻaora mai tōʻu nei maʻi. Pourquoi ? Parce que dans la parole de Dieu, ne serait-ce que si nous examinons dans l'Ancien Testament, avant que Christ vienne, il est dit que par ses meurtrissures, nous sommes guéris. Nā ʻō, tō te faufaʻa tahito hou Ietu haere mai i ʻō teie fenua ē, fenua nei, ʻua parauhia tō teie parau ē, nā roto i tōna nei māuiui, ʻua ora ia tō tātou maʻi. La conjugaison a été faite au présent. Nā ʻō i teie parau, teie parau i mūtaʻa iho ra, ʻua parau faʻahiti i teie parau i ʻō i teie tau tō tātou. Dans le Nouveau Testament, dans l'épître de Pierre, il est dit que par ses meurtrissures, vous avez été guéris. Nā ʻō, i roto rā te faufaʻa ʻāpī tō te ʻepisetole a Petero, ʻua parauhia ʻō nei, nā roto i tōna nei māuiui, ʻua faʻaorahia ʻoutou. Vous voyez ma pensée ? Alors, comment exerçons-nous notre prière ? Seigneur, guéris-moi. Nā hea ia tātou, e parau nei tātou ē, i ʻō teie pure ē, e te Fatu, faʻaora mai ʻoe i tōʻu nei maʻi. Nous avons conjugué la parole de Dieu. Nā ʻō, ʻua parau tātou, te parau, i niʻa i te parau a te Atua. Nous avons conjugué dans le futur. Terā rā, ʻua tātarahia nā tātou i teie parau, i tō te parau i muri mai ia tātou. Mais Dieu, qu'est-ce qu'il dit ? Je l'ai déjà fait. E te Atua, e aha ia tāna parau? Parau ʻana, e parau mai vau ʻana. Et c'est pour cela que je vous ai parlé d'abord du livre de la Genèse, parce que Dieu, il a tout pourvu. Nā ʻō, nō reira vau e parau atu ai tō te puta a Tenete. Nā ʻō, ʻua hōroʻa paurohia i te mau ʻohipa e te Atua. Mais quand le péché est arrivé, la maladie est entrée. Te taime rā te hara te fāraʻa mai, ʻua haere mai te maʻi. Et parfois, je pense que nous avons tendance à vivre encore selon l'Ancien Testament. Nā ʻō, i te taime e feruri na vau ē, tē ora noa ra tātou i tō te faufaʻa tahito. Nos pensées arriérées. I niʻa ā i tō tātou mau feruriraʻa i muri mai. Non pas avec une pensée renouvelée par l'Esprit de Dieu et la parole de Dieu pour pouvoir asseoir notre foi. ʻIa rā, nā roto i teie nei feruriraʻa tō tātou, i niʻa i te pārahiraʻa tātou, e feruri maitaʻi i niʻa i te parau a te Atua. Alors, en réalité, quelle sera la prière convenable à faire ? E te tanoraʻa mau, e aha ia, e te pure, e ʻia tātou te rave. Seigneur, si j'interprète ce que tu as dit, tu m'as déjà guéri. Fatu ē, te peu e hiʻo vau te mea tā ʻoe e parau ra, ʻua faʻaora aʻena mai ʻoe iāʻu nei. Mais je constate que je suis toujours malade. Terā rā, ʻua ʻite vau e maʻi noa ra tōʻu. Et on ne nie pas, c'est une réalité. ʻIa tātou e huna, e parau mau teie. Mais là, c'est là où vient la prière de la foi. E ia, e haere mai ai teie pure o te faʻaroʻo. La prière de la foi. Quelle serait la prière convenable dans ces cas-là, qui est la prière de la foi ? Nā ʻoe e pure o te faʻaroʻo, e aha ia, e te mau pure, taua taime ra, nō te pureraʻa, nā roto i te faʻaroʻo. C'est celle-ci qui est à dire à Dieu, Père, puisque tu as déjà pourvu pour moi, je te rends grâce de ce que je suis guéri. Nā ʻoe, e te Metua, nā ʻoe ʻua hōroʻa aʻena mai ʻoe i teie mau ʻohipa. Nō reira vau e haʻamaitaʻi iā ʻoe nō te mea ʻua faʻaora mai ʻoe iāʻu. La foi, elle n'est pas basée sur ce que nous ressentons. Nā ʻoe, te faʻaroʻo ʻeita e patuhia nō te, i niʻa i te mau ʻohipa tā tātou e hiroʻa nei. Sur ce que nous pensons. I niʻa i tō tātou feruriraʻa. Sur nos émotions. I niʻa i tō tātou ʻāʻau. Elle est basée sur la parole de Dieu. Nā, ʻua patuhia ʻōna i niʻa i te parau a te Atua. La parole de Dieu dit que tu as déjà été guéri. E parau ra te parau a te Atua, e nā, ʻua faʻaora aʻena ʻoe. Et nous, on va se dire, comment ça se fait alors que je ne suis pas guéri ? Nā, e parau ai tātou, nā hea vau, ʻaita vau e ora. Certainement parce que nous manquons de foi. Nā, paha tē ʻere ra tātou te faʻaroʻo. On va dire cela d'une manière simple. E nei faʻaʻōhie noa te parau. Mais ça veut dire aussi que nous manquons d'être reconnaissants à Dieu. Nā ʻō nei ʻo parau tē ʻere ra tātou, nō te ʻiteraʻa tātou ʻoe mau te Atua. Pourquoi dans ces cas-là ne pas dire simplement, Père, je te rends grâce de ce que tu as déjà pourvu à mes besoins ? Nō te aha e te ʻite tātou te parau, ʻa e te Metua, tē haʻamaitaʻi nei ra vau iā ʻoe nō te mea ʻua hōroʻa aʻena mai ʻoe te mau ʻohipa tāʻu e hinaʻaro nei. Je pense qu'on passera beaucoup plus de temps à adorer Dieu de ce qu'il a fait déjà pour nous que de prier Dieu de faire quelque chose. Nā ʻoe, ʻua manaʻo vau, e rave paha tātou te rahiraʻa o te taime, nō te ʻārueraʻa tātou i te Atua, nō tāna mau maitaʻi, ʻo tāna e hōroʻa mai iā tātou, nō te, i niʻa i te ʻatiraʻa atu tātou, i niʻa iāna, Pourquoi ne pas adorer Dieu Père ? Tu as créé